Ki mo pe rod dir zot, mem si twa, to determine lor enn zafer, li pa forseman ve dir ki zafer la li vre. Lala, nou tou nou kapav dir ki nou pe al dan lesiel. Me li pa kouma. Pou rant dan sa travay la, ki bann polisie, polisier kone. Pou rant dan sa travay la, ena enn bann rekomandasion ki demande, ha. Ou kone konbien inn abandone? Kifer nou, nou pa konn sa, nou pa santi sa? Me nou pa ti laba, nou pa santi sa, nou. Pou nou, enn zafer sinp, ha, nou get bann la kouma bann kikenn ordiner pe fer vantar akoz zot iniform. Bann boug inn pey lepri. Zot inn pey lepri. Pa nek desann kot zot dir, mo pe bizin travay SMF, ha. Zot pe konpran? N'aimez point le monde, ni les choses, se bann rekomandasion la, ha. Ni bann kiksoz ki dan lemond. Si enn kikenn kontan lemond, il n'a pas d'amour pour le Père. E Zezi pou dir, si vous m'aimez, gardez mes commandements. Savedir, sa kiksoz la, li rezerve pou bann ki pe fer lavolonte de Die. Ok? Mo osi mo parey kouma zot la. Parski mo osi mo ena travay mo bizin fer. Nou pa pe vinn la, Die pe vinn montre ki nou tro sin, nou tro, non. Die pe koz avek nou se matin, avek mo osi tou. Nou ena travay nou bizin fer. Parski si li dir nou avek krint e tranbleman, vedir zafer la li serye. Ok? Tou dimoun la, lor lari la, kapav dir, "Wi, be, mo pe al dan lesiel parski mo enn bon dimoun." Eski kriter rekomande la, ha? Ena plis ki sa. Ena plis ki sa, e nou bizin plonze, gete, afin ki nou kapav konn lavolonte du Seigneur, ce qui est saint, agréable et parfait. Nou bizin rant pli fon ki sa. Nou tro leze, nou tro leze. Nou tro leze, pa kouma zot. Pa kouma. Ler nou pou get nou lavi de priyer, nou lavi de zenn, nou lavi de konsekrasion, nou lavi de lektir de laparol, fini montre ki nou feb. Si nou pou al get bann zom ki kapav zet zot dan lafos o lion la la, kikenn la pe priye trwa fwa par zour, e ler pou ler, mem kan ena bann rekomandasion de mor, li'nn reste lor so pozision. Si enn rekomandasion koumsa la tom lor Rodrig la, to trouv nou koumans zwenn, mwa, frer Mark, li, frer Ferle, mo dir, "Frer, bizin fer atansion la, hein. Get enn kou, atansion, vwazin pe trouv ou la." Nou bizin ena sazes. Ou pe trouve? Nou pa ankor pre pou donn nou lavi, parski nou pa ankor kone a ki pwin Die kontan nou. Ena plis ki sa. Alelouya. Mo pa reste boukou letan. Pour cela, mes frères et sœurs, li neseser ki ena enn renonsman a swa-mem. Kan zot pou get sa, seki li pe dir nou dan Jean 2, verse 15 la, li dir nou, car tout ce qui est dans le monde, la convoitise de la chair, la convoitise des yeux et l'orgueil de la vie ne vient point du Père, mais vient du monde. E kan zot get sa trwa kiksoz la, mo espere mo gagn letan fini dir tou seki mo ena pou dir, se bann mem kiksoz ki Ev ti fer fas. Savedir ena laser, lizie, avek lorgey de lavi. Parski li ti trouv ki frwi la agreab a lavi, bon a manze, satisfer so laser, e presie pou ouver so lintelizans, setadir lorgey de lavi. Li ti trouv li pou rant dan enn pozision pli eleve. E zordi, zot kone lemond, li rize li. Zordi, seki nou apel lorgey. Al demann enn zenn la ki ete lorgey, zot gete. Ziska sa osi, lemond inn sanz so vre definision, so vre signifikasion. Pou ki bann la pa resi konpran ki zot orgeye. Zot avoy sa lor enn lot, dir to ena lorgey, twa. Bann zenn, reaste zot diksioner, al get dan zot diksioner, sa bann kiksoz la. Ki ete lorgey? Parski zot pou sape, zot pa pou resi rant dan bann kriter neseser. Kouma mo pe dir zot, li neseser ki ena enn renonsman total a noumem. Kan nou pe koz, kan Labib pe koz nou bann kiksoz dan lemond la, ena boukou. Ena bann lamizik monden ki nou bizin pa atase, parski sa bann lamizik la pa glorifie Die sa. Si to kontan sa, kone ki to destinasion inn fini ekrir. Amen. Ena bann zafer kouma lapornografi. Si to trouv twa ladan, pa bizin to onte pou vinn demann delivrans. Nou tou nou bizin. Mo rapel nou ti ena enn zenn, nou ti fer, mwa, Frer Markelio ek frer Richarno. Demann bann la, nou ti met tou lor latab. Amen, amen, amen. Nou ti poz tou la, parski delivrans la, li vinn kouma enn renonsman a swamem. Mo renons a mo fierte, mo renons a mo lorgey. Mo renons a sa, parski mo anvi Zezi glorifie e mo anvi ranport lakours. Alelouya. Nou bizin renons a se soz, fi e garson, om e fam, nou bizin renons a lamastirbasion. Parski se bann kiksoz kot Satan li gard twa liye. To pou trouve ki, sirtou bann zenn, to pou kapav dir, "Wi, ok, dernie fwa, dernie fwa la." Me selman to pou trouve ki to fini tom dan enn serk, parski enn moman apre, li pou revini osi for. Li montre twa a ki pwin to atase avek lemond sa. E Lekritir pou dir nou, le monde passe et son convoitise aussi. Mais celui qui fait la volonté de Dieu ki pou demeure éternellement. Mo bizin gete kantite lemond ena dan mwa. Mo bizin gete avek ki mo atase. Mo bizin gete ki bizin koupe, ki bizin separe. E les mo dir ou enn zafer ki telman montre nou ki Satan, li telman malin, li telman rize. Dan ninport ki piblisite ki to trouve, ena lamizik ladan. E mwa, mo dir, parey, petet nou pou gagn koz sa apre avek lechan, bann lakoral, mizisien, et cetera. Si enn demon inn ale kan David ti pe zwe so linstriman devan Saül, eski ou rann ou kont konbien demon ki rantre kan ou pe ekout lamizik bann la? Amen. Mem dan enn ti piblisite 4, 5 segonn, zot inn met zafer la ladan. Enn kikenn apel sa le serpent parmi les musiques. Parey kouma bann serpan parmi le liv. A lepok, li ti zis liv, me aster la, li sanz form. Le trik e le prinsip di diab inn evolie. Pa Ev tousel ki fer fas a sa serpan la. Nou tou, e li dan nou responsabilite pou reziste, parski nou konn lamour de Die pou nou. Me frer e ser, si nou pa resi konpran sa realite la, e so serye, nou pa pou resi konpran seki Zezi Kris inn akonplir lor lakrwa. Lor lakrwa, Zezi Kris inn donn tou. Zot pou remarke, nou mepriz le sakrifis de Zezi parski nou pa inn santi sa douler la, mo ti pe dir sa ek zot taler la. E pourtan, nou ti bizin santi ki ete sa. Nou ti bizin santi ki ete mor inosaman. Nou ti bizin santi sa, me frer e ser. Li sifizan pou nou transform nou lavi, ha. Nou ti bizin santi ki ete laont d'être un homme battu par les hommes. Ou kone kalite laont ena dan enn zom kan enn lot zom bat li? Ou kone ki ete, ha? Ou kone kalite fermal, ha? Nou kapav pran li sinp, me les nou rant dan profonder realite la. Si nou ti konpran sa, nou pa ti pou mepriz sa sakrifis ki Zezi Kris inn fer la. Se vre, se vre. Bann zom inn bat li. Mo pa pou kapav rant dan tou le detay, kouronn depi, nou deza pe al kas limon, enn pikan limon pik ou dan ou latet. Ou kone kalite fermal, ha? Aster la, imazinn ou enn kouronn pikan loulou. Nou ti bizin santi sa douler la. Me nou pe pran sa bann kiksoz la alalezer. Eski nou pa ti bizin santi sa douler la pou zot? Nou ti bizin santi sa douler la. Parski sa douler la inn akoz de nou e pou nou, ha. Nou ti bizin santi ki ete laont d'être nu devan so mama, etan enn gran om. Limiliasion d'être devan sa bann fam ki to'nn konseye, ki to'nn delivre. Nou ti bizin santi ki ete sa imiliasion la. Nou ti bizin santi ki li'nn fer pou nou lor lakrwa. E tousala inn fer zis akoz nou, ha, li ti ena so plas lor so tronn. Se sa lamour Bondie pou twa ek mwa. Nou ti bizin kone ki ete sa, d'être jugé comme un criminel alors ki to enn inosan. D'être traité kouma enn bandi. Nou ti bizin konsian ki ete latristes d'être rejeté par bann ki to'nn kontan. Parski Labib dir tou inn disperse. Zis Pier ti pe swiv, swiv de lwin. E tousala, se zis akoz nou. Nou ti bizin santi sa douler la parski samem pe atann nou si nou pa renons a nou. Nou pou al et imilie, nou pou al et rezete devan tous, parski zizman la pou fer devan tous sa. Nou ti bizin fini pe santi sa depi aster la. Dan letan modern, kouma mo pe dir zot, nou renie Kris kan nou ena sa bann konversasion sal la. Nou renie Kris kan parmi bann kikenn, nou rant dan bann konversasion ki ena bann loriantasion sexiel, ouswa zizman, ouswa nou, Nou renie Kris kan ena bann kiksoz la. Nou renie Kris kan nou pa pe konsider nou bann tan de priyer, me nou pe prioritiz nou travay, bann letan devan latelevizion. Nou prioritiz nou bann letan lor WhatsApp, Facebook. Nou renie Kris kan sa bann moman la. Nou renie Kris kan nou prefer limoralite a lasintete, kan nou prefer lafornikasion ki lasanktifikasion. Sirtou kote bann kantik, ena bann sante, bann kantik ki kapav amenn nou delivrans, ki kapav amenn nou bann transformasion. Nou renie Kris dan diferan fason. Nou renie Kris avek nou bann frekantasion, bann kamarad ki nou ena, ki pena nanye de sin dan zot, ki zot bann konversasion perver. Labib dir nou pa asiz an konpagni de moker, pa reste parmi bann peser. Nou renie Kris kan nou prefer sa bann konpagni la ki lakonpagni de nou Labib, ki lakonpagni de bann om sin. Akoz samem zordi, ler pou fer bann reynion de priyer, dimoun deza enn ar lot bann priorite. Nou ena de sanzman a fer. Kouma Lekritir dir nou, mo ena enn verse pou lir, Romin 8, sa inn prepar touzour pou mwa enn kikenn. Kouma Lekritir dir nou, Lesintespri dir, zordi, si zot tann mo lavwa, pa andirsi zot leker. Si bann zom finn al ver Zan Batis e finn konfes zot pese, Segner, mo anvi met mo kiksoz devan twa. Amen. Moiz, lorski Moiz sorti dan Lezip, li dir avek Faraon, nou pe ale, nou pa pou kit ni enn zong dan Lezip. Al rod sa. Li dir, nou pe ale, nou pa pou kit ni enn zong dan Lezip. Nou bizin pran enn desizion serye. Inn ariv ler pou nou kit lemond konpletman, veritableman, e pa get deryer. Li neseser ki vremem ena enn sanzman de vi, parski rankontre Kris, li enn zafer ki vizib, ha. Amen. Si mo dezir pou rankontre li, ena bann kikenn ki dan bann lavi, mo pe mazinn lafam samaritenn, lot. Kan zot inn rankontre Kris, zot lavi inn sanze. Zot inn aksepte pou depoz tou la kot pwi la, zot inn ale, zot inn sanze. Konbien bann dimoun Zezi inn dir, "Va, ne pèche plus"? Nou bizin pran bann kiksoz la vreman o serye. Nou sali, li depann de sa. Enn kikenn kapav lir pou mwa? Romains, chapitre 8, versets 5 à 18. Ceux, en effet, qui vivent selon la chair s'affectionnent aux choses de la chair, tandis que ceux qui vivent selon l'Esprit s'affectionnent aux choses de l'Esprit. Et l'affection de la chair, c'est la mort, tandis que l'affection de l'Esprit, c'est la vie et la paix. Car l'affection de la chair est inimitié contre Dieu, parce qu'elle ne se soumet pas à la loi de Dieu et qu'elle ne le peut même pas. Or, ceux qui vivent selon la chair ne sauront plaire à Dieu. Wi, tini enn ti kou. Ceux qui vivent selon la chair, ki pou arive, ne sauront plaire à Dieu. Ne sauraient plaire à Dieu. Savedir, sak fwa ki mo trouv laser pe pran ledesi, mo pa pe pler Die la. Si mo pa pe pler Die, kouma mo kapav pretann ki mo pe al kot li? Li, kouma mo pe dir zot, li kontradiktwar, nou desann kot SMF. Ou kapav kontigne, mo ser? Pour vous, vous ne vivez pas selon la chair, mais selon l'Esprit. Si du moins l'Esprit de Dieu habite en vous. Si quelqu'un n'a pas l'Esprit de Christ, il ne lui appartient pas. Amen. Kan li pe koz Lespri de Kris isi, li pe koz tou an zeneral la. Li pe koz lamanier de fer, lamanier de panse, mem dan nou leker. Li pe koz tou an zeneral. Si nou pena sa manier ki Kris li ete, ki linn fer la, nou pa apartenir a li. Wi? Et si Christ est en vous, le corps, il est vrai, est mort à cause du péché, mais l'esprit est vie à cause de la justice. Amen. Lazistis, ena nou rekoz lor la. Kontigne. Et si l'esprit de celui qui a ressuscité Jésus d'entre les morts habite en vous, celui qui a ressuscité Christ d'entre les morts rendra aussi la vie à vos corps mortels par son esprit qui habite en vous. Amen. Mo kontigne, nou pa pou kapav pas lor tou parski ler fini ale. Li Li dir, "Ainsi donc, frères, nous ne sommes point redevables à la chair pour vivre selon la chair. Si vous vivez selon la chair, vous mourrez. Mais si par l'Esprit vous faites mourir les actions du corps, vous vivrez." Eski destin la, li pa deza sele la? Li deza sele. Personn pa pou kapav dir li pa ti kone. Parski bann zafer la fini ekrir la. E noumem nou, dan nou konportman, kan ena bann zafer la, nou kone pa bon. Nou kone bizin pa fer. Defwa nou dir, "Ah, pa fer nanye, apre taler mo ava repanti." Lerla li pran enn semenn, li pran enn mwa. Ki to'nn fer? To'nn prefer les choses du monde a to lavi de priyer. Enn sakrifis sa. To'nn sakrifie to lavi de priyer. Pa twa resi priye. Pa twa resi mem anvi vinn legliz. Parski to finn fini swazir enn kan la. Se pourkwa li dir, "Si vous vivez selon la chair, vous mourrez." E sa bann lamonte la, mari dir pou remonte. Mari difisil. Bann ki'nn fer lexperyans kouma mwa kone. Le verset 14, li dir, "Car tous ceux qui sont conduits par l'Esprit de Dieu sont fils de Dieu." Vwala, pou et fils de Dieu, bizin et kondwi par Lespri de Dieu. Obeir seki Die dir. Fer seki li demann nou fer. Sakrifie kot bizin pou sakrifie. Kontan dan lamanier ki li kontan, setadir avek enn lamour sakrifis. Die pe atann de nou. Mo krwar mo bizin aret la. Mo pou lir Jude, le verset 17 à 25. Dernie verse, mo termine. Ok, zot inn pare pou nou dernie verse? Nou fini la. Get ki li dir nou, li dir nou, "Mais vous, bien-aimés, souvenez-vous de ces choses, des choses annoncées d'avance par les apôtres de notre Seigneur Jésus-Christ. Ils vous disaient qu'au dernier jour, il y aurait des moqueurs marchant selon leurs convoitises impies. Ce sont ceux qui provoquent des divisions, hommes sensuels." Sensuel, sa ve dir ki mars dapre zot sink sans. Bann zom ki kontan fer zot plezir, et cetera. N'ayant pas l'Esprit. Zot finn trouve la, sa de kiksoz la, se de mond sa. Nou bizin swazir lakel nou pou servi ladan. Li dir, "Pour vous, bien-aimés, vous édifiez vous-mêmes sur votre très sainte foi et priant par le Saint-Esprit. Maintenez-vous dans l'amour de Dieu, en attendant la miséricorde de notre Seigneur Jésus-Christ pour la vie éternelle. Reprenez les uns." Kouma dir nou pe zize, ah, frer la pe ziz mwa. Reprenez les uns. Si pe fer pa bien, ve dir pe fer pa bien. Pa ezite pou vinn dir frer Keste, sa zafer la ou pe fer pa bien. Labib dir ou, si ou repran enn frer, se bann charbon ardan ki ou pe tire lor so latet, ou pe protez li dife eternel. Savedir, mo pe dir ou, vinn dir mwa, parski mwa, mo vinn dir ou. Si mo trouve. Reprenez les uns. Nou repran nou, touzour dan lamour, pa vinn menas ou kouma dir nou bouro, nou lapolis, si pa gete, me nou repran nou dan lamour, avek bann parol dous, et cetera. Amen. Reprenez les uns. Ceux qui contestent, sauvez-en d'autres en les arrachant du feu. Et pour d'autres encore, ayez une pitié mêlée de crainte. Li dir nou, haïssant jusqu'à la tunique souillée par la chair. Enn la, mo bizin, mo pa pou gagn letan. Li nefes kouma dir, pe dir twa ziska linz ki dimoun la mem mete. Ay sa linz la tou, parski a boug la enn peser. Atansion, to al kontamine mem et so linz. Oh mon Dieu. Or, à celui qui peut vous préserver de toute chute et vous faire paraître devant sa gloire irrépréhensible et dans l'allégresse, à Dieu seul sage et notre Sauveur, par Jésus-Christ notre Seigneur, soit gloire, majesté, force et puissance, et maintenant et dans tous les siècles. Amen. Alelouya. Vwala, mo'nn trase, mo'nn soulign zot tou seki Lesegner inn met lor mo leker. Mo ena travay a fer. Amen. Mo ena travay a fer, mwa osi. Li neseser ki nou get sa bann zafer dimond la. Li neseser ki nou analize. Li neseser ki nou travay a nou sali avek krint e tranbleman. Kouma li dir nou dan Zid, si li pa inn epargne Sodom e Gomor, si li pa finn les bann anz ki finn site, si li pa finn epargne bann inkredil ki ti sorti dan Lezip, nou osi nou pa pou sape, si nou pa sanze. Amen. Ok? So lamour li telman gran. Akoz so lamour osi gran ki li atann boukou. Enn plas li dir, à celui à qui l'on pardonne beaucoup, nou atann boukou. Lesegner inn pardonn mwa boukou. Linn pardonn ou boukou. Akoz sa, li pe atann boukou de nou. Amen. Mo priye Lesegner ki sakenn de nou, nou vey nou bann frekantasion, nou vey bann kiksoz ki kapav pe fer nou prefer lemond. Parski linn fini montre nou ki lemond pas e sa konvwatiz osi. Dan Matie 12, verse 34, 35 a monte, li dir nou koumsa la ki le jour du jugement, bann zom pou rann kont pou tou bann parol ki zot inn prononse, tou bann parol venn. Savedir, si pou ena enn zizman pou bann parol mem ki mo'nn prononse, ki li dan lesekre ouswa dan piblik, si li an sekre avek sa kamarad ki kontan koz inpe pa tro korek la, koz inpe ninport ninport la, tou sa bann zafer la, li pou vinn enn kondanasion kont momem. Setadir, mo destin, li deza sele. Zordi la, si mo tann so lavwa, mo repanti, mo pou gagn lagras pou repartir a zero. Me si mo kontigne, mo ena lib swa parey kouma Ev. Mo ena lib swa parey kouma Kain. Mo ena lib swa parey kouma bann ki ti dan ledezer, ti sorti Dezip. Bann la ti kapav dir, enn dernie ti segonn. Bann la ti kapav dir, Bondie inn tir nou dan Lezip, inn montre nou kouma inn manifeste bann mirak a Faraon, inn fer nou pas atraver Lamer Rouz, inn touy nou lennmi ansien. Savedir, aster Bondie avek nou, savedir nou kapav fer kouma nou anvi. Ditou, ditou. Li osi serye, li osi sever. Li enn Die damour, me li osi enn ziz. Amen. Kouma nou lir dan Zid, les nou paret devan Die dan lalegres, avek enn gran sourir. Nou kone nou'nn reziste tou, nou'nn refiz tou, nou'nn fer sakrifis ki bizin, nou'nn demann led kot bizin, nou'nn zene pou dir, "Segner, delivre mwa de tel bann zafer, mo ankor santi mwa feb dan sa kote la." Mo redir, nou tou nou bizin delivrans, mwa ikonpri. Nou tou nou bizin delivrans. Ki laparol di Segner se matin, li kapav et to delivrans e mo delivrans. Alelouya. Amen. Mersi Segner.